Todos tenemos hoyitos molestos en nuestra casa, así que te tengo la solución, una mezcla súper sencilla para hacer las pequeñas reparaciones en tu casa. Y lo único que necesitas es una medida de cemento, 3 medidas de arena, limpia sin piedras y 1,5 de agua. Es muy importante mezclar primero lo seco para después ir agregando poco a poco el agua. Necesitamos limpiar la superficie muy bien y humedecerla un poco. Colocamos la mezcla de abajo hacia arriba, dejamos secar aproximadamente unas 6 horas. Y listo, yo soy Andy Madrigal, si tienen alguna duda déjenmela en los comentarios.